Chisegi chianyare koba chikobwata ase ensemo y'omopaka o Kisii amo na Transmara chianyare koba chikoreta obwoba ase abanto bamenyete ase ensemo eyio. Kwa sababu mpaka saa hii ni kama wiki mbili kuelekea tatu, watu wanapigana, maisha inapotea, watu wanakufa na hasara mingi imeonekana, uchumi imerudi down. Gokwana ase ensemo ya Transmara, omoonchoreria Daniel Ole Ronko ore omomenyi o Narok County nigo agoteba buna omorembe nigo oganeirie korarigwa ase ensemo eyio erio gokinia okobwatana kwanyare koba gokoba aroro ase ensemo eyio. Hakuna haki, hakuna fairness. Tunauliza kwamba hiyo vita ikiwezekana, Mheshimiwa Rais acting mara moja ili tuweze ku kuweza kuokoa maisha ya watu, kwa sababu hao watu wakikufa wote, ni nani watakupigia kura 2027? So tunaomba kwamba tuwe na amani Kenya yote tuwe, tuwe sawa. Nigo agoteba buna eserekari terarorekana koimokia egetambokero gi'okoreta omorembe ase orogongo orwo ase chisegi chianya koba chikoirera abana konyora koba bagoitwa. Hata watoto wa shule waweze kulala, wale wamekufa ni watoto wadogo wa kwenda shule. Kwa hivyo tunaomba kwamba amani irejee mara moja. Nogosaba kwabo buna esegi yanya koba gekoba oro teranyara koba gekorwanigwa ase enchera ere endonge, na igo epresident nigo yasabirwe onyare koba gegokora amaonchorerio Aye arache konyora koba agokinia obokoreri obuya gochia ase abanto na korenta omorembe ase ogokeania chisegi ase orogongo orwo. Ningependa tu kuuliza Mheshimiwa Rais mahali ako akipata hii habari kwamba ashughulikie haraka iwezekanavyo, serikali yote ya national government ishughulikie pamoja na county government, kwa sababu kama ni waziri wa usalama ameshindwa na kazi, Mheshimiwa Rais ondoa yeye, weka yeye kando na urudishe Kindiki, kwa sababu wakati Kindiki alikuwa kazi ilikuwa sawa, ilikuwa vita ikiwa anafika pale, na hata tunakumbuka wakati wa marehemu President Moi, ukiwa na clashes kama hii, angekuwa amelande pale, ametoa onyo kali kwamba hiyo vita ikome na bila upendeleo kwenda kushoto ama kulia. Kwa hivyo Gokwana ekero barenge ase ekambi y'ensemo y'ekanisa ya Rigo Camp Centre, Omoteneneri bw'ababuraka Sarah Kwamboka Machani nigo agoteba buna esegi eyio ogochaka kwaye nigo kwarenge korwa ase abanto baare konywa ekenyugwa, korende bono ekairera okoranda okonene kwaireire egeitano koba aroro. Indwete ase ekanisa ekorokwa Nyabitunu Central Church, eramani ya Maasai. Iga ase ndwete abwo Nyabitunu Central, egento kere aro ne chisegi chigendererete ase omopaka. Ekero bagendererete kona-korwana, ebakobuna ebinto ebisinini, abamanyi abagosoa ase chipaa botambe banchaine nabagusii bamwabo, mbanchaine ase okoonerania emegondo, basimegete emesie. Bono ntomanyeti neye chindamwamu chiatokire ororo, bakorigereria emesie y'abagusii, baang'ea gosamba. Korwa ase orogongo oro iga nkorigwa tari getembe. Amarieta nenche Gilbert Kobi.